La masenhèira, pensi qu'èra, coma uèi apèlan los sorcièrs. Voilà. Los devinhaires o tot aquò. La paura memè, del costat del paure papà, ò, qu'èra una fòrta per aquò. La masenhèira, de masenhèiras e de tot, que lo paure papà me disiá, ausàvem pas sortir sus la pòrta per anar pissar, per anar al lièch, de paur que tenián la pesquièira de la pòrta o aver plan punt. Gitava soi-disant lo missant sòrt, va. M'a portat malur, m'a ensorcelada. M'a ensorcelat. E tot èra, èran misèras qu'arribavan. Qu'ai pas besonh, un missant còp d'uèlh. Aquò o ai agut fach, o bifar. La paura mamà molhava quèrre de lach, n'aviam pas totjorn de lach, aviam pas que de vacas. En aquò d'una vesina. E aquela vesina me metiá lo lach dins la botelha e i metiá, soi-disant, un mocin d'aiga a la cima, perque i portèsse pas malur. Aquò me'n soveni. Pifa, anam quèrre lo lach en aquò de la Mançona a l'Orador. Ah, oui. De l'Espinassòra a l'Orador.